الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku sia kanu agama Islam, pamalitiaya sia kanu agama Islam, bagipas sa kanu katutulu nin, sa kanu ginawa nin, pamilia nin, endu su manga umat a manga Muslim. Bagapasen nin i apia ngin a ukit na makapayapat sekanin sa manga mapia, makapeganu sekanin sia sa kanu manga katutulu, sa kanu manga maginged, balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa langun-langun a kapia, dunia akhirat. Dunia akhirat. Taupikan kanu nu Allahu Ta'ala sa katatap a palitiaya, endu kabagel a palitiaya, endu kapatay sia sa kanu palitiaya, manga suled ku. Aden a nia tutulan ku sa kanu a makipantag sa kanu ukit u kambisita atawa ka uyag-uyag u Nabi nengka sian sa kanu manga kaluma nin. Sia ku makambina makapaud sa di bitiala ku sa kanu hadith i Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nia a hadith na panudtul sia sa kanu sahih, muttafaqun alaih, na panudtul u dua a shaykh, nia a hadith na sahih sekanin, di kapendua-dua sia sa kanu kinaukit u nia a hadith sa sahih sekanin a kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقال: إني مجهود. فأرسل إلى بعض نسائه فقالت: والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. ثم أرسل إلى أخرى فقالت مثل ذلك، وقلن كلهن مثل ذلك. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من يضيفه يرحمه الله. فقال رجل من الأنصار يقال له أبو طلحة، فقال: أنا يا رسول الله. فانطلق به إلى رحله، atawa ka إلى رحله. فقال لامرأته: هل عندك شيء؟ قالت: لا، إلا قوت صبياني. قال: فعلليهم بشيء ونوميهم، فإذا دخل ضيفنا فأريه أنا نأكل، فإذا هو بيده ليأكل قومي إلى السراج كي تصلحيه فأطفئيه. ففعلت، فقعدوا وأكل الضيف وبات طاويين. فلما أصبح غدا على رسول صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد عجب الله أو ضحك الله من فلان وفلانة. وفي رواية مثله ولم يسم أبا طلحة في آخرها، فأنزل الله تعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. متفق عليه. Nia ba i hadith a nia kasarhan ku sa kanu a tudtulan sa kanu Nabi nengka endu su sahabat radhiyallahu anhu, endu su manga kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhun. Sian kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi nengka, panun i ukit a katamanan nilan sa kanu timpu nu uyag-uyag nilan sa kanu manga paganay. Tudtulan ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu, nakauma kun i isa a mama lu sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sa ya nin pidtalu na saki, tig nin, Rasulullah, na majhul aku benal. Ya majhul a pakir. Upama na miskinan aku benal. Nasugat aku, tig nin, na juhd. Masakka. Kapegkanasisita ku benal sa maya saguna. Gagutem su mama. Tu ba i kapantekan nin, gagutem aku benal, tig nin, sa maya, ya Rasulullah. Da, subla ku pakanasisita. Tu upama i kadtalu na taw sia sa Arab, majhud, da den sulbin, kagutem, pegegel su badan. Isa sahabat ini, ilay nu. Sahabat bun ini, gagutem. Sabap sa kanu paganay, da man pegken manga sugu ku. Nia ba i kadsuku tanu pan saguna i kareg kakan tanu. Nia ba na da sia, nia ba a hadith na da pan maka-peaceful su Rasul atawa ka da pan makangganima su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kinambunua sa Hunain. Temu katitimpu a da pan makambunua sa Ghazwat Hunain. Na napasangan a benal su manga sahabat. Gapasangan silan sa uyag-uyag. Ka da pegken i kani manga sahabat. Miskinan a benal. Nabi nengka. La ilaha illallah, subhanallah. Nabi nengka. Manga kaluma nin. Ummahatul mu'minin. Nabi nengka a inikalimu nu Allahu Ta'ala. Di nin ipulu i liman, di pulu nin i liman inggan nu Allahu Ta'ala. Di nin ipulu kayan sekanin kanu Allahu Ta'ala. Dikena nin nasisita i tamuk. Ilay nu mama nia, limu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, na saki na pakanasisita aku benal. Miskinan aku benal. Gagutem aku benal. Na pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, arsala ila azwajihi. Sinugu nin lu sa kanu, napatutuma sekanin, napalu sekanin kanu isa kanu manga kaluma nin. Lu sa kanu isa kanu manga kaluma nin. Tig nin, idsa ka kun si kuana. Ka pada hadith a nia, ya maksud sa nia su Rasul sallallahu alaihi wasallam limu, arsala ila ba'di nisa'i, limu sekanin kanu manga kaluma nin. Ya pidtalu nu manga kaluma nin, walladhi ba'asaka bil haqq, ma indi illa ma. Walladhi ba'asak. Sapa ku, tig nin, sapa i nia. Seka na pinambuat ka nu Allahu Ta'ala sa bantang ka, bantang i kadtalu nengka. Ma indi illa ma. Da sa laki, tig a babay a nia, kaluma nin si Aisyah radhiyallahu anha. Da, tig nin, Rasulullah, sa laki a tabia ig bu. Babay, manga suled ku, pagali ku. Kaluma nin amaika nigkataw. Amaika Nabi, su Rasul sallallahu alaihi wasallam kena nakiwaris. Su manga babay na kena nakanisisita sa tamuk. Ilay nu. Ya nin pidtalu ma indi, dala sa laki. Ya nin maana andang bu na katawan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i da pakanggay nin sa manga kaluma nin. Ya maksud sa nia intu aren tamuk i babay anan, kaluma nin, ma indi, tig a babay a nia, kaluma nin si Aisyah radhiyallahu anha. Ka pada pedtalu na isa kanu manga kaluma nin. Ugaid nia sia tidtu na pitu kawalen a manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, limu su Rasulullah ka minidsa sa aren sa kakan. Ilay nu i langun inisumpat nian, na ya nian inisumpat na walladhi ba'asaka bil haqq, ma indi illa ma. Dala sa laki a tabia ig bu, ya Rasulullah. Subhanallah, manga suled ku. Masela kadsuku sa timpu saguna, pakakan taw, mapia i kapaguyag a manga wata. Mismo su Nabi ta napasangan sekanin. Subla kinapasang. Manga kaluma nin napasangan. Da complain nian sa uyag-uyag nian. Saguna pakagep ka manga babay a di bu pakakan sa makisa, complain den. Di aku guyag i kaluma ku. Di aku nin ganggan sa walay. Subhanallah, la hawla wala. Di kasukul. Di kasukul. Di pamedsukul sa Allahu Ta'ala ka na aden kaluma nin a mapia. Bangindaw, papegkanen nin pakakua sa pahala, pendakwa, di nin pamedsukulan. Ka mangilay pamun sa salakaw. Di ngani bangilay ka dunia. Giya nengka masugul i langit, di nengka masugul i langit. Wallahi, idsapa aku nu Allahu Ta'ala, di nengka menem kaliyan ka. Taw a di masukul i taw. Di masukul. Khuliqa halu'a. Binaluy i manusia sa di mapenu. Hatta fil ma'siyah, apia kun sia sa maksiat, di masukul. Subhanallah. Yadhnabu dhanba fil yawmi iddata marrat. Dusa sa gaisa, su ba i karakel nin. Mamaguntu i dusa nin, ka di masukul. Gudi sa manga babay, manga mama, di pun masukul sa sakataw, mangilay pun sa dua kataw. Taman sa maka-10 matakep. Kiuga sa maka-10 ka di masukul. Subhanallah. Namba i di kasukul na manusia, ilay nu lun. Ilay nu ba su manga nabi, atawa ka su manga kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ningan kisah ki Aisyah. Kaifa yusalli Rasul sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, fi baiti Aisyah, panun? Kuinta panun i kapedsambayang nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sia sa walay ni Aisyah. Nakineg i tudtulan? Neka sia na walay ni Aisyah. Amaika pedsujud su Rasul sallallahu alaihi wasallam, mapebpekun nin i nin, ka di pakasujud ka peneg. Sia sa ena kaluma nin, ka su ba i kanut nin. La hawla wala quwwata. Allahumma ihfaz. Allahumma ihfazna. Allahumma irhamhum ya Rabb, ya Rabbal alamin. Ikalimu nengka silan nin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nin den. Nakineg ku nin ku pelen. Kani sinugu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, limu sekanin kanu isa ka kaluma nin. Bangeni sa, bangeni, tig nin, makan san. Tig nin da makan, ya Rasulullah. Da sa maya laki pakapakan ku, ya tabia ig bu. Ya katatapan a uyag-uyag nin na tamar a ig. U aden tamar a telu timan na sasangan. Aden antu pia sa timan. Pedtakan. Nin ya kagiran kanu saguna. Nin di kapedsukul sa Allahu Ta'ala sa umagi, alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat. Alhamdulillahilladzi hadana li hadzad din. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Marakel kapedsukul, ginawa nengka, mapia i kapegkuyag nengka, mapia i kapembagas nengka, mapia i kapedtulung nengka, mapia i kapegkaluma nengka, mapia i kapendadalakaw nengka. Hadza ni'matun minallah. Ni'ma ini kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam tashkuruhu? Di kanu pedsukul? Syukruka lillahi ibadatun tahsul wa tanal al-ajr bisababi syukrika. Sabap sa kapedsukur nengka na pakakua ka sa pahala, di ka pedsukul. Alhamdulillah ya Rabb, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Uman ka edsukur, taw kena ka pusu nengka pedsukuran ka su langun limu nu Allahu Ta'ala. Agama nengka natutulu ka. Uyag-uyag nengka pakakan ka. Manga wata nengka gatarbiya nengka. Kaluma nengka gapangenggat ka nin. Kaluma nengka gatutulu nengka sekanin. Maka pedsukuran sa kanu Allah. Di magaga. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tig u Allahu Ta'ala, ginawa nu ilay nu ba, di nu gailay. Ilay nu ginawa, di nu pedsukuran. Pakadtalu ka. Masebud i lawas nengka. Mapia i kapegkan nengka. Mapia i kapedtulung nengka. Aden kotsu nin, tig a basa na Maguindanaon. Aden pum nin. Namba na rizq minallah, wa fadlun minallah. Rizki, fadl, kalebihan a ebpun sa Allahu Ta'ala. Wajib i kadsukur nengka. Tembu su alhamdulillahi rabbil alamin. Uman gay pedtalun nengka sa maka-17 sa alal aqal, uman gay pedtalun nengka ka syukrul lillahi subhanahu wa ta'ala. Sukur nengka kanu Allahu Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amaika bilang-bilangen nengka limu nu Allahu Ta'ala, di nengka man magaga. Patalusen tanu i kisa tanu. Makipantag sa kanu Ummahatul Mu'minin. Guna su naibped u Rasul sallallahu alaihi wasallam mangay su manga kaluma nin, da makatigkel su Rasul sallallahu alaihi wasallam na ka-announce nin sia kanu timpu nu magabi ka pedsambayang sa Isa. Tig nin, "Man yudifuhu yarhamuhullah?" Entain, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, i taw a umbalen na bisita nin i taw a nia na ikalimu nu Allahu subhanahu wa ta'ala. Ilay nu, kapagagawa sa mapia. Ilay nu i kapagagawa sa mapia. Midtindeg i isa rajul, isa mama a Ansari, taga Madinah. Ya nun inibedtu ba i nangasin si Abu Talha. Namba i Abu Talha. U makineg u tenga ni Abu Talha, namba si Abu Talha. Midtindeg sekanin. Na pidtalu nin. Entain i Abu Talha? Ya nin ngala si Abu Talha si Zaid bin Sahal Al-Ansari. Ya nin kaluma na si Ummu Anas bin Malik. Namba si Anas bin Malik ba nan na ina nin ba namba, na ya nin kaluma na si Zaid bin Sahal Al-Ansari. A ya nun patugina na si Abu Talha. Na pidtalu ni Abu Talha, "Ana ya Rasulullah. Saki, tig nin, i umbalen ku bisita ku. Umbalen ku, tig nin, i bisita ku." Fantalaq ila rahlihi. Ningka pan ka pinalu nin. Lu nakabaun, lu nakapagana si Zaid bin Sahal i nakapagana sa kanu tu a mama. Pinalu nin sa kanu kaluma nin. Limu silan kanu kaluma nin, lu kanu walay. Inidsa ni Abu Talha kanu kaluma nin a si Ummu Anas, "Hal indaki syai'?" Nia, tig nin, aden san? Aden san sa leka i kakan? Ya nin maana i kakua sia ba na su manga mama na katawan nilan ged atawa ka di nilan bangiwarisan i ludep a walay nilan. Ka di entu ka inidsa nin ba, "Hal indaki syai'?" Aden san pedu, aden san kakan pan, aden san kasama pan? Ya nin maana na kena nin den pemutabaan sa umanggay nin ngani aden kasama aden. Ka su manga babay na andang a di den sekanin gamutaba. Dikena den nakanisisita ka matigkel su manga babay paganay. Di complain sa uyag-uyag nin. Di nin complain, ika angkay ni, di pemutabaan, dikena upama na samaya tayan, samaya papetayan da den begas. Sa kasupa binasama nia. Katalangut i mama-mama. Ku paganay kena den kuana. Ka katawan na babay a nia, endaw i kulta na mama nia na ibelu nin sa kanu kaluma nin. Nia su kuyagan. Upama ka raga ku pedsukur, pedsabar. Nia ba i gakua sa kania ba manga hadis. Aden san, tig nin, gege sa gakan. Pegken. Ya tig u kaluma nin a si Ummu Anas, "La," tig nin, "da." Ilay nu, da, tig nin. Ya bu tabia, tig nin, na qutun, qutu sibyan. Ipapegkan bu sa wata. Ipapegkan bu sa wata, ka galebekan nu manga wata, gagutem silan, uman nu kige pakagedam. Magabi endu umaga pakagedam silan sa uman sa koras a papegkanen. Kagutem. Papegkapedu-pedu nin ka papegkan, ka lu di gaibped. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Gay nu. Na pidtalu ni Anas atawa ka si Ummu Talha, Abu Talha. Ya pidtalu ni Abu Talha na tig nin, "Fa'allilihim." Patug ka, tig nin, silan. Umbali ka silan sa kalimpangan. Manga wata anan. "Wa nawwimihim," patug ka silan. "Raqqidihim." Ya kahanda lu, kagina su manga wata nilan na ya kagalebekan nu manga wata, na umayka aden bisita, na magadia-dia. Apia su wata magadia-dia pan, subhanallah. Manga sugid ku, ilay nu. Pedtaluan ba i wata paganay, manga wata nian, sa maya aden bisita na di den mangeni silan. Temug den su manga wata, edsabal, apia ngin i kapagagutem nin. Manga sugid ku, wata pakagagutem i wata sa luk i gay. Gagutem sia kanu manga uras, muliang i wata nia ka gagutem. Ilay nu i gakua sa nia hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya pidtalu ni Abu Talha, patug ka silan. Edtalu ka salkanilan i aden bisita. Limudep su bisita. Na pinegad kapantekan, lu pinakan sa kanu walay. Ya pintakena ni Abu Talha kani kaluma nin. Amaika tig nin limudep i bisita tanan, na adil ka den muna i pegken anan. Adil ka den tig nin muna i pegken anan. Endu ya ta tig nin enggulan na saki bu tagapeda salkanilan, keman u bain ku silan sa pegken anan, ka amaika keman den tig nin, atawa ka endaw i kaudep ian, endaw i kapaudep salkanilan i matay nin palitan, da tig nin palitan na keman. Salengan aku tig nin salkanilan. Tu ba i pinggula nin. Di nengka panaka, pinggula ni Abu Talha, silan pegkan. Limudep malibutan. Endaw i kinakan, na mana sekanin pegkan ka uman demudu sa kanu kuana pakajesumbak su lima, lu sa kanu pegkanan. Lu kanu tabak antu. Katigilan na pegkan si Abu Talha. Ka di pakapagilaya sabap sa kalibuteng nin. Kena ka di nin pegken ka apia rugi di pegken ka pegken na wata bu. Ilay nu i galebekan nu manga sahabat sa pupus a kalimu, pupus a kapagana, pupus a kapalitiaya kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apia pan kasayangan na imbarangay nin i tamuk nin. Apia pan kasayangan na di nin makapakan i wata nin, ilabi nin su kasuguan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanu wata nin. Ilay nu, maya ba i kapalitiaya. Inunta na su kapakan nengka sa kanu wata nengka, na kawagib u wata, wagib intu. Manga wata na gagutem inan sekanin na wagib i kapakan nengka. Sa amaika sa pegken nin. Su manga sahabat a di. Sabap kanu kabagel nu palitiaya nilan kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na di nilan enggulan intu. Katawan nu i resulta nin. Endaw i kinagkapita, malubay su lawas. La hawla wala quwwata illa billah. Kagutem. Bata tawiyan. Wa akala ad-dayf wa bata tawiyan. Nakakan su bisita. Ya kinagkapita, nagagutem a benal su dua kataw a manga babay. Si Abu Talha, silan ki Ummu Anas. Kagutem ka da makakan. Ini resulta nin, manga suled ku. Guna mauma i mapita. Mapita. Subu. Nakatun i ayatan lu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laqad ajiballah, aw dahikallah. Nagaip, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, su Allahu Ta'ala ka edtatawa sekanin. Kagaip u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kadtatawa nin sa isa a ulipen nin na rahmatun ajibah. Subla a limu a ipedtatengan nin sa kanu dua a taw a maitu ba i ula-ula nin, maitu ba i kapalitiaya nin. Tu pan Kagepel u Allahu Ta'ala sa kanu ulipen nin endu kadtatawan sa ulipen nin. Nekena nu nasuat su Allah. Fama ra'yuka? Ajiballahu lak wa dahikallahu bisababika bi imanika ilaihi. Nekena nengka lun i nagep su Allahu Ta'ala sa leka palitiaya nengka. Na kadtatawa su Allahu Ta'ala sa leka sa palitiaya nengka. Lilini nin sa leka su ego. Ilay nu, kagepel. Si kuana, si kaluma nin nagayun silan. Da isa complain sa kanu ulian nin antu, i kagina inipakan nengka su kaluma nengka gagutem ta den ba. Da nakineg nengka apia sa walu. Su Allahu Ta'ala i midsaksi lun. Da nakineg nengka complain na uman i di nakatawan sa lekanin, mamba i pegkaluma. Da makineg nengka. Maulian su wata da makineg nengka, gagutem den ba i manga wata, kagina ipakan nengka, pinangain nengka, pinasian nengka i bisita, da. Tupan ka bisita nengka ini. Takena nengka sa ginawa nengka, apia ka matay. Inipagadi-adi nengka su ginawa nengka. Ya nin resulta mambu nagep su Allahu Ta'ala. Tig nin, benal ma. Masela. Masela a limu. Kagepel u Allahu Ta'ala masela. Ya nin bayar ka surgan. Ka apia na magiginawa. Ilay nu. Nakatulun i ayatan kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu mapita. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Nia i pidtalu nu Allahu Ta'ala, ipamagadi-adi nilan su ginawa nilan, apia pan nia nin ka aden i kasayangan silan. Nia i manga taw a bamalitiaya sa Allahu Ta'ala. Apia ngin i kapegkagutem nin, kapegkanasisiti nin, nu manga wata nin, su ginawa nin, gagutem silan, na inipagadi-adi nilan sabap bu kanu palitiaya nilan kanu Allah. Kagina ka maitu manga suled ku, nakakua kanu sa kanu nia ba a kissa tanu, tudtulan tanu sa kanu hadith u Rasul sallallahu alaihi wasallam a pakaenggay, pakatutulu sa kagkabagel endu kauyag-uyag a pusung. Kagkabagel nu palitiaya, kauyag-uyag a pusung sia sa kanu paginugut sa kanu Allah. Endu katalima sa endaw a inukul u Allah Subhanahu wa Ta'ala, endaw a inisugu nu Allahu Ta'ala, dikena ka pamun tidtu palitiaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala taman a di nengka manggastu i kalinian a ginawa nengka. Taman a di nengka manggastu i kalinian a ginawa nengka, na kena ka pamun tidtu a bagapas sa kakua nengka sa mapia. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tig u Allahu Ta'ala, di nengka pamun makua i kapia. Kapia, uyag-uyag, palitiaya, paginugut, kamut u palitiaya, kamut u kamuamala, kadsakusa, ka endaw kapianan, katinggian sa dunia, kagepan sa dunia, kagepan sa bainal samai wal ard, kagepan u sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taman a di nengka manggastu i namba i kalinian nengka. Ilay nengka, di nin kalinian nengka, tamuk nengka, ginawa nengka, pamilia nengka, wata nengka. Matalima nengka, enggastu nengka sa lalan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagali ku, al-iman na dikena tamanna. Dikena banganganin. Iman na amal, galebek. Di kailay kataw sia sa kanu kinapangagi. Di kailay kapia na galebek sia sa kinapangagi. Sia nengka gailay sa kanu kapia nu galebek nin. Lu nengka gailay kapia na kinangagian nin kanu galebek nin. Langun-langun na penggalebeken. Amayka di makaudsad sa kapia na niat, kapia na galebek, udsad sa lillahi ta'ala, udsad sa palitiaya kanu Allah, unut kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na lius-lius su galebek. Kagina ka maitu, na di kalu-kalu nakakua, nakaimaman sa ped u, na bukatan migkaliwanag su pusung. Uman i isa sa lekitanu makenal nin, maya ku saki. Maya su pamilia ku. Maya uyag-uyag ku. Sukul tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uman entu ndua tanu, tutulun tanu nu Allahu Ta'ala, taupikan tanu nu Allahu Ta'ala sa palitiaya, tatapen tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa palitiaya endu ikalimu tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telu timan di makapipitas, taufik, endu isbat, katatap, yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabit. Taufik a nia, endu isbat, katatap a palitiaya, taman sa kapatay nengka tatap sa palitiaya nengka di mapalin. Ya ikatelu na rahmah, ikalimu ka nu Allahu Ta'ala, kagina da matag pakaludep sa surga ya tabia tahta mashi'atillah, endaw i kiug u Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangenin nengka i namba telu timan. Bali kagina ka maitu, manga suled ku pagali ku, sia bu taman su nia a bitiala ku, balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa kanu kinapakikineg nu sa kanu nia a muhadara tanu. Ila liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.